Medo agbe ŋdi tɔxɛ na mi míaƒe ŋkpɔla veviwo va Avenɔ TV ƒe nyakaka dɔwɔƒea me. Eyi ade be agbe ŋdi nyadzɔdzɔ yiwo ne eka míaƒe ekplɔ dzia na aɖo mia gbɔ. Ke ne mi elé ŋku ɖe tanyawo ƒe akpa dzia, sewɔƒemeyilawo ƒe gbeɖelagã bubutɔ Alban Bagbin bia tso sewɔƒemeyilawo katã gbɔ be woatrɔ gbɔ va le ƒe dzinu 5 ƒe ŋkeke 2 hena takpekpe kpata aɖe ewɔwɔ. Ƒe 6 nyɔnuvi aɖe le xaxa gã aɖe me eyi me ke aƒetɔvi aɖe eda tue le US dukɔ me. Nenema ke le Russia dukɔ mea, eme kɔ be asramatu aɖe yi ke dzɔgbevɔ̃etɔe Russia dukɔ ŋutɔ da ɖe ye ŋutɔ ƒe edu aɖe me yi ke egblẽ nu le nenem ƒe edu ya ƒe akpa dzi. Eya kple bubuawoe ma aƒo ƒu ahe vɛ na mi le ŋdi ya ƒe akpa dzi. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe. Míaƒe ŋkpɔlawo azɔ mía age ɖe nyadzɔdzɔwo me na mi tsitotsito. Sewɔƒemeyilawo ƒe gbeɖelagã bubutɔ Alban Sumana Kingsford Bagbin bia tso sewɔƒemeyilawo katã gbɔ be woatrɔ gbɔ va sewɔƒea me hena takpekpe tɔxɛ aɖe yi ke enye asitsatsa alo nenem ƒe ewɔna aɖe yi ke ayi dzi le ƒe dzinu 5 ƒe ŋkeke 2 ye anye blaɖagbe tututu. Ehe agbalẽ aɖe ɖe go yi ke ebia tso sewɔƒemeyilawo katã gbɔ be woawɔ ɖe nenem ƒe ɖoɖo ya dzi le etsɔ ƒe ŋkekea dzi. Ke le ʋutɔ Alban Bagbin ƒe ɖoɖo ŋua, ede dzesi alo eme kɔ be ezã ŋusẽ tɔxɛ aɖe yi ke ne ele esi le sewɔƒea me abe gbeɖelagã ene yi ne nye Order 42 clause 3 yi ne ele sewɔƒea me ƒe sewo ƒe akpa dzi abe gbeɖelagã ene. Ke míaƒe ŋkpɔlɔ ne miaƒe ŋku anɔ dzia, sewɔƒea me alo dukɔa ƒe sewɔƒemeyilawo exɔ mɔkeke le ƒe dzinu 3 ƒe ŋkeke 31 gbe eye emɔkpɔkpɔ alo mi enɔ mɔ kpɔm be woatrɔ gbɔ va sewɔƒea me le ƒe dzinu 6 me tutu taflatse ƒe dzinu 5 me gbɔ hafi nenem ƒe trɔtrɔ ya va. Bubutɔ Alban Bagbin ede dzesi be asitsatsa ƒe edzeɖoɖo tɔxɛ aɖe alo takpekpe tɔxɛ aɖe li ke wòdze be yewoawɔ abe sewɔƒemeyilawo ene. Ya ta ye ebiabiam tso sewɔƒemeyilawo katã gbɔ be le blaɖa ƒe dzinu 5 ƒe ŋkeke 2 gbe tututua woati kpɔ ale be age ɖe sewɔƒea me hena nenem ƒe takpekpe etɔxɛ ya wɔwɔ. Míaƒe ŋkpɔlɔ mía adze gbagba akplɔ nyadzɔdzɔ ya ɖo nenye be takpekpe ya ete ŋu eva dzi alo ale yi ke wòtsɔ efɔ ɖe tee hã mía aƒo yi katã ƒu ahe vɛ na mi le míaƒe ŋkpɔmɔwo dzi le Avenɔ TV. Ghana Journalists Association yi ne nye nyadzɔdzɔdɔwɔlawo ƒe habɔbɔ gã aɖe yi ne le Ghana dukɔ mea ewɔ ɖoɖo alo eɖe gbedeasi aɖe ɖe go ku ɖe ale yi ke kpovitɔwo enɔ nyadzɔdzɔwo bem ɖe dumevi kpakple nyadzɔdzɔdɔwɔlawo vevie. Eme kɔ be le etsɔ ƒe ŋkekea me eyi me ke GJA alo Ghana Journalists Association tɔwo ƒe zimenɔlagã bubutɔ Albert Kwabena Duamfo eti kpɔ he ege ɖe University of Ghana sukua me he yi me ke wonɔ habɔbɔ ɖe ɖom anyi yi ke alo taflatsi wonɔ azã ɖe ɖom anyi be woaɖu ku ɖe nyadzɔdzɔdɔwɔnawo ŋua. Eɖe nya tɔxɛ yawo gblɔ be ale yi ke kpovitɔwo enɔ enyawo bem ɖe yewo abe nyadzɔdzɔdɔwɔlawo ene kpakple dumeviwoa menye afɔɖeɖe nyuitɔ kura o. Ede dzesi be nenye be nane dzɔ yi ke kpovitɔwo ewɔ ŋgɔmekuku yi ke yewo ete ɖe woa ŋu abe nyadzɔdzɔdɔwɔlawo enea, wome eɖena asi gbedeasiwo ŋu ne yewo ale be yewo hã yewoakɔ ne dumeviwo alo ne nenem ƒe nyawo ɖewo dzɔ yi ke wòdze be dumeviwo na ase nya tɔxɛ aɖe tso wo gbɔ abe dedienɔnɔ nyadzikpɔlawo enea, womewɔna nenem ƒe nyiyawo yi ke ye ekpɔm dzesi demee be nenem ƒe nyiya eva zu nane yi ke yevo eɖe ŋkɔ na be intransparency alo enume makɔmakɔ na dumevi alo na dukɔwo. Ede dzesie be nenem ƒe afɔɖeɖe ya enye afɔɖeɖe vɔ̃ɖi alo afɔɖeɖe baɖa aɖe yi ke wòdze be kpovitɔwo na ate ɖa xaa tso wɔna yawo katã gbɔ. Bubutɔ Albert Kwabena egayi dzi he eɖe dzesie be nenem ƒe wɔna yawoa ewɔnɛ be edu ŋgɔgbeyiyi alo hunyahunyawo edzɔna nenye be kpovitɔwo egbe be yewomɔ aɖe asi numetsotso alo ŋgɔmekuku yiwo ke yewo ewɔ ŋuti na yewo nyadzɔdzɔdɔwɔla kpakple edumeviwo. Egade dzesie be eyawo katã edzɔdzɔm le míaƒe nuto vovovo alo regionwo me yi ke wòdze be asitrɔtrɔ gã aɖe nava ya ta edom ɖa dziɖuɖu gbɔ be woawɔ ɖoɖo tɔxɛ aɖe yi ke kpovitɔwo na atrɔ xaa tso nenem ƒe ewɔna yawo katã gbɔ. Nenye be enya ɖe dzɔ yi ke wo ewɔ numekukua, nu yi ke wòdze be dumeviwo na asea, kpovitɔwo na ati kpɔ aha aɖe asi nenem ƒe nu yawo ŋu na yewo ne yewoase. Ƒe ade nyɔnuvi aɖe le vevesese gã aɖe me kpakple fofoa kple ame eve bubu aɖewo le US ƒe toxɔdu Ataflatse ƒe du ƒe akpa ɖe yiwo eɖe ŋkɔ na be North Carolina. Eme kɔ be ɖevi ya kpakple fofoa wo enɔ basketball alo asi abo aɖe ƒom tɔxɛ eyime ke nenem ƒe afɔku ya eva dzɔ. Nyadzɔdzɔa eɖe dzesie be Le basketball ya ƒoƒo mea, basketball ya he eva ge ɖe aƒetɔvi aɖe yi wo eɖe ŋkɔ na be Robert Louis Singletary ƒe agble me yi ke yi ke efofoa ti kpɔ alo ɖevia kple fofoa woti kpɔ be yewoage ɖe agblea me alo woge ɖe agblea me be yewoava kɔ bɔl ya. Albert eƒu du he ege ɖe aƒeme eva kɔ etu he edze dada ɖe woa katã dome yi wɔe be etua eva lɔ alɔgo ne ɖevia yi ke wɔ exɔ bi vevie. Nyadzɔdzɔa ede dzesie be etu ya elɔ efofoa hã eye etu galɔ ame eve bubu aɖewo yiwo ke wo hã woxɔ bi vevie hã ele vevesese me le eyata kpovitɔwo ku atsi kpeme na ƒe 11 ŋutsuvi yi nenye Albert Louis vevie ku ɖe eƒe afɔbaɖa yi ke wo eɖe wo etsɔ enya ene sɔŋ ɖe ŋu ku ɖe yeƒe nenem ƒe ewɔnɛ ŋu. Le kpovitɔwo ƒe nyameɖeɖe na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo le US dukɔ mea, Wode dzesie be ŋgɔmekuku aɖe eɖi fia be Aƒetɔ Albert Lewis ƒe enya ɖe enɔ yewo gbɔ. Taflatse Aƒetɔ Robert Lewis ƒe enya ɖo enɔ yewo gbɔ yi ke wo ede dzesie be ewɔ wɔna madeamedzi aɖe ɖe yeƒe ahiãvi ŋu xoxo va yi gbɔ hafi nenem ƒe wɔnɛa gadzɔdzɔ. Eyata eme kɔ be woa ahi kpakple se eye woa aku ŋgɔme ade dzesi etui ƒomevi wònye wò ezã gbɔ hafi ekɔ wɔ nenem ƒe Ŋugbegblẽ eyawoe kɔa? Aleke wògatsɔ lee hã míahi vɛ na mi le míaƒe nukpɔmɔwo dzi? Míaƒe nukpɔlawo be ma akɔ ƒo nenem ƒe nyadzɔdzɔe alo ŋdi ya ƒe nyadzɔdzɔ ya ta. Dzɔgbevɔ̃e aɖe dzɔ le etsɔ fienyi ga 4 miti 50 le Russia dukɔ me eyime ke to manyamanya ma Russia dukɔ ƒe aʋawɔyameʋu aɖe ege asramatu gã aɖe ɖe Russia dukɔ ƒe akpa aɖe yi ke Wo ede dzesie be ete ɖe Ukraine ƒe bɔda alo Ukraine kpakple Russia ƒe agbo dzi alo ƒe edee dzi. Nyadzɔdzɔa ede dzesie be edu yi me wo eɖe ŋkɔ na be Belgorod a enye teƒe aɖe yi ke me edzidzi awu agbaɖuƒe 33 sɔŋ tso Ukraine ƒe bɔda alo ƒe edeea gbɔ o. Ke le etsɔ ƒe eza mea, eme kɔ be Russia ƒe yameʋu yi ke nenye aʋayawɔ yameʋu aɖe ekɔ aʋawɔnu aɖewo he enɔ eyim ɖe Ukraine dukɔ mea, taflatse dzɔgbevɔ̃etɔe nene ƒe asramatu ya eva ge dze edu ya me yi ke wɔe be nunɔamesi geɖe aɖewo egblẽ le nene ƒe nutoa me. Nyadzɔdzɔa ede dzesie be ame woame eve sɔŋ ye exɔ abi vevie le nenem ƒe nudzɔdzɔ ya me yi ke ewɔe be teƒe yi ke nenem ƒe nudzɔdzɔ ya egblẽ nua yeƒe lolome anɔ abe mita 20 yina ene yi ke ewɔe be nenem ƒe teƒe ya katã enye nane yi ke egblẽ. Ke ŋgɔmekuku geɖewo edzi yim be woakɔ ade dzesie be leke tutu aʋawɔyameʋu ya ete ŋu wɔ gbɔ hafi eɖe asi asramatu ya ŋu vevie ɖe Russia ŋutɔ ƒe dukɔ me yi ke wò egblẽ ŋu nenema gbegbe kɔa. Kpovitɔwo eŋgɔme kum be yewoakpɔe ɖa be leke nenem ƒe nyia etsɔ dzɔe eye aleke yewoatsɔ awɔ nenem ƒe ewɔna ya yewoawɔe. Ke teƒe yi ke nenem ƒe enyia dzɔ le yi ne enye Belgorod ƒe edua mea, wode dzesie be dumevi yiwo ne le nenem ƒe teƒe ya wo evɔvɔm aleke gbegbe tso eyime ke Russia kpakple Ukraine ƒe aʋawɔwɔ ya dze egɔme le eƒe 2022 me ke. Nenem ƒe nyia ewɔe be. Vɔvɔ̃ nɔ woa ɖom ale gbegbe egɔmee nye be Russia ƒe yameʋu enɔna nenem ƒe mɔ ya dzi gbe sia gbe yi ke eva nɔ gegem ɖe Ukraine ƒe edukɔ me yi ke vɔvɔ̃ li. Eme gakɔ hã be dzidzime yi ke ne le nenem ƒe edu ya gbɔ kɔ te ɖe Ukraine ƒe bɔda ŋua ɖeko le abe agbaɖoƒe 95 pɛ ko ene eyata ewɔe be vɔvɔ̃ le agbea ŋu ne dumevi yiwo ke ne le nenem ƒe teƒe ya aleke gbegbe eyata wo ele vɔvɔ̃ me gbɔ hafi nenem ƒe dzɔgbevɔ̃e ya egava edzɔ ɖe wo dzi etsɔ kɔa. Eme kɔ be ŋgɔmekuku geɖewo edzi yim be woakpɔ be leke tutu nenem ƒe nyia etsɔ dzɔe le Russia dukɔ me hã. Akpe na mi míaƒe ŋkpɔla veviwo be minɔ mía gbɔ míhe míaƒe ŋdi nyadzɔdzɔ yawo vɛ. Fiya mía ase nyadzɔdzɔwo ɖo le ŋdi ya ƒe akpa dzie. Agbe ŋdi nyadzɔdzɔwo alo taflatsi agbe ŋdi wɔnawoa woaɖo mia gbɔ le madzidzi me. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe.